Da ustanemo, da se pomolimo Gospodu, pa da krenemo. Hristos voskrsle iz mrtvih, smrti smrt popravi, su živogrobje, život darovan. Hristos voskrsle iz mrtvih, smrti smrt popravi, su živogrobje, život darovan. Hristos voskrsle iz mrtvih, smrti smrt popravi, su živogrobje, život darovan. Hristos vaskrse. Hristina vaskrse. U ovoj vaskršnoj atmosferi koja traje u ovoj vaskršnoj atmosferi, dragi prijatelji, koja traje od Vaskrsa pa sve do Pedesetnica, koja je svećena Vaskrsu preko cele godine. Ništa lepše i ništa veličanstvenije za svakoga od nas nema od toga da se sastajemo, da se radujemo u Gospodu, da jedni od drugih, pre svega viđajući jedni u drugima lica Božje, razmenjujemo tu komunikaciju koja je u duši, u prirodi našoj. Bog je komunikacija. Bog nije samac, samo što da nije samac, on ima onoga koji je nastavan njega. Zato i kažemo da je Bog trojčan. Ali da ne dužim, htio sam da pozdravim večeras sve vas, u prvom redu našeg gosta, dragog gosta, doktora Mišu Đurkovića, direktora Instituta za evropske studije, koji će nam večeras govoriti o jednoj temi koja je najverovatnije svima nama tu prisutna, ali nepoznata, zaboravljena uglavnom. Pre svega govorim u svoje ime. Knez Mihajlo, 200 godina od njegovog rođenja. Ja ne bih više, profesore, dobrodošli, lepo se osjećajte, bez obzira što nemamo struje, nema veze, ovo je Cirih. Pa izvolite. Evo, ja bih zamolio i našeg dragog brata Srđu da nam kaže nešto više o svemu ovome što ćemo večeras čuti i da još bolje pozdravim profesor, ne ja ovako uzgred. Dakle, Miša Đurković, i ovo sad kažem ne zato što je on tu i ne zato što mi je prijatelj, već zato što je to stvarno istina, je jedan od retko nadarenih i autora i društvenih i naučnih aktivista na srpskoj javnoj sceni. Njegova nadarenost se ogleda u činjenici da se on u svom plodnom opusu bavio i političkom filosofijom i međunarodnim odnosima i etičkim pitanjima i šta više, kada govorimo i aktivizmu, bio vrlo angažovan lično u borbi protiv onih nakaradnih zakona o tobožnjoj, protiv diskriminacija koje u stvari su duboko antiporodični i duboko protivprirodni zakoni, a koji su sada, hvala Bogu, manje više... Reću nešto posle, da. Još samo bih dodao da za razliku od onoga što bi se dalo pomisliti pod imenom Instituta za evropske studije, to u stvari nije nikakvo osinje gnjezdo potencijalnih gaulajtera za briselsku nomenklaturu, već naprotiv, ako išta možemo reći da je to jedna od retkih tačaka u današnjoj Srbiji gde se o toj temi opravdanosti tog takozvanog evropskog puta Srbije diskutuje na tom nivou i sa tako svestranim argumentima. Šta više, tribine u Institutu za evropske studije bave se širokim dijapazonom pitanja, o tome smo malo pre baš govorili dok smo vozili ovamo iz Bazela. To je sada postala zaista jedna maltene već i institucija svoje vrste na beogradskoj sceni koja je uistinu dragocena.
Međutim, pre nego što dam reč doktoru Đurkoviću, ja ću samo da kažem u nekoliko rečenica koji je bio međunarodni kontekst te kratkotrajne druge vladavine knjaza Mihajla Obrenovića, koja je trajala svega 8 godina, ali koja je ostavila veoma dubok trag u srpskom društvu i u srpskoj političkoj istoriji. Dakle, naravno, Srbija u to vreme još uvek je bila vazalna kneževina, stešnjena između dve velike carevine, koje su međutim bile na silaznoj putanji. Jedna je bila Otomanska carevina, kojoj su zapadni Evropljani dali produžetak trajanja kroz Krimski rat, gde su se Britanci i Francuzi družili sa Osmanlijama protiv Rusije, a druga je bila Austrijska carevina, koja je godinu dana uoči knjaževog ubistva postala Austro-Ugarska, odnosno dvojna monarhija, jer je to bio jedini način da se reše, barem na neki rok i na neko vreme, njene unutrašnje suprotnosti, nakon što je bila istisnuta iz Lombardije, iz severne Italije, 1859. godine, francuskom intervencijom pre svega, a zatim je bila istisnuta i iz Nemačke, 1866. ratom koji je majstorski aranžirao Bismarck, a koji je onda Moltke, načelnik nemačkog generalštaba, majstorski realizovao sa bitkom kod Kenigradca u današnjoj Češkoj. Dakle, u tim okolnostima relativno skroman manevarski prostor koji je stajao Srbiji na raspolaganju, knjaz Mihajlo je upotrebio vrlo vešto i vrlo konstruktivno. Reč je o čoveku koji se nadovezuje na svoj način i na knjaza Miloša, koji je međutim bio potpuno drugi temperament, potpuno drugi tip ličnosti i koji je imao izazove drugog karaktera od 1815. pa do svoje smrti 1860. Mihajlo je bio evropejac par excellence, ali istovremeno i srpski rodoljub, koji je imao izuzetno kreativne i smele zamisli koje su se ticale dugoročnih izgleda Srbije, da postane jedna snažna, svakako verovatno da je on mogao te svoje ideje da realizuje, da bi srpska istorija i u 20. veku bila manje nesrećna nego što je bila. Pa bez daljnjega predajem reč doktoru Đurkoviću. Hvala, Srđo. Oče, blagoslovite. Slavlja, Hristos Voskrs. Časni oče, poštovane braćo i sestre, dragi prijatelji, dragi Srđo, naravno, i Miro, kojima pre svega dugujem uz, naravno, oca Miroslava i oca Nenada, ogromnu zahvalnost što sam danas sa vama. I veliko mi je zadovoljstvo, zaista, dozvolite mi pre nego što krenem sa izlaganjem nekoliko stvari, samo da vam kažem. Najpre, naravno, se zahvalim i ocu Nenadu i Srđi na ovako lepom predstavljanju. I zaista mogu da kažem da se trudimo i institut na kome radimo od svog početka, dakle evo to je iz 26 godina, hoću da kažem prosto kad to kaže direktor instituta, pa to zvuči onako, meni je to jedna muka koja mi je pripala pre neke 7 godina, kad su me kolege naterale da preuzmem jednu kuću koju su hteli da nam, što kažu, oduzmu, jer nismo baš bili politički korektni, da probam da nešto sa tim uradim i, kao što Srđa reče, pre svega uspeli smo skupiti jednu sjajnu ekipu mladih ljudi koje danas, na to sam najponosniji zadnjih 5-6 godina, koji jako dobro znaju šta se dešava u svetu, govore jezike i uz to su upravo na ovom tragu i ozbiljni rodoljubi i napravili smo jednu dobru intelektualnu jezgru, ako Bog da, za ubuduće, koji će ove poslove raditi uz Božju pomoć još i bolje nego što smo mi u našoj generaciji to radili. Ja sam čovek koji ima i to zadovoljstvo i sreću da svoj osnovni posao dosta
prilično ozbiljno radim i da zahvaljujući tome dosta putujem po svetu, držeći predavanja. Prošle godine sam bio od Argentine do Irana, Australije i tako dalje. Samo molim vas telefone, ako što bi rekli, da probamo da... Dakle, i ono što naravno vidim gde god odem, ja se trudim naravno da i osim svog osnovnog posla posjetim naše ljude, jer danas kao što, kakva su vremena, uskoro će nas biti jednako u dijaspori koliko i u srpskim zemljama u kojima živimo. Što na neki način jeste tragedija, zemlje se prazne, ali opet s druge strane postoji, zahvaljujući internetu, u ovim jeftinim leftovima, mogućnost da ljudi prate, dakle, mnogo više da ostaju u vezi sa svojim rodnim krajem nego što je ranije bilo. Odu ljudi i zaborave. Danas, recimo, mislim da je Beč već integrisan polako u srpske zemlje, ako već nije u potpunosti, i u tom smislu lakše za 5 sati dobrim automobilom se stigne, dakle, od Beograda do Beča. Dakle, ono što znam, to je da nekad vi u rasejanju bolje i detaljnije pratite šta se kod nas kući dešava nego ja, recimo, što se tiče političkih stvari. Što je opet neka nada da uz Božju pomoć jednog dana kad obnovimo pre svega neki vrednostni sistem, ćemo moći i Srbiju i Srpsku i Crnu Goru da obnovimo i da naselimo našim decom. I ono što sam vidio recimo u Australiji prošle godine, puno ljudi se za vreme korone vratilo u naše krajeve, između ostalog zato što je moglo da diše, da normalno funkcioniše. U Australiji, Kanadi, Novom Zelandu je bilo zaista neizdržljivo, ljudi su 2 godine faktički bili u zatvoru i tako dalje. Dakle, u tom smislu ja sam dosta se trudio kod kuće, kao što je Srđa rekao, nisam tipičan akademski građanin, nego se trudim da radim ono što najbolje mogu, pokušavajući da branim i razvijam neke stvari. Jedna od tih stvari, recimo, na koje smo radili, jeste postavljanje tog okvira za izgradnju neke politike Srbije prema regionu i prema ljudima u dijaspori. Dakle, bio sam uključen i u donošenje zakona 2009-2010. godine, kad smo uspeli da se izborimo da makar region odvojimo od dijaspore, jer su neki hteli da i Republiku Srpsku i Crnu Goru proglasi dijasporom i tako dalje. S druge strane, odgovoran sam i na to sam baš ponosan, ajde da kažem, od 2007. godine pisao sam amandmane i uspeo sam da proguram uvođenje dvojnog državljanstva, dakle, zahvaljujući kome je zaista više stotina hiljada ljudi dobilo i državljanstvo Republike Srbije. I kako je Srđa rekao, nažalost, u poslednjih 10 godina primoran sam da najviše se bavim ovim stvarima vezano za pitanje odbrane porodice i za, pre svega, suprotstavljanje čitavom paketu nakaradnih i antiporodičkih i antiljudskih zakona. To je posebna priča o čemu ćemo da govorimo, te u tom smislu sutra ćemo, prosto iskoristiti ovih priliku vas pozdravljam, sutra ćemo detaljno govoriti o tim problemima, o ratu protiv porodice i u zapadnom sistemu, ali i onome što se dešava kod nas. I kad smo govorili o mogućnosti na neki način, da kažem, nešto od toga predstavimo ovde, sutra ću uglavnom govoriti na osnovu ove knjige koja se zove Rat za porodicu u Srbiji. Verujem da to dosta ozbiljno pratite i razumete, s tim što ću ja sutra probati da malo detaljnije dam pregled svih ovih zakona i problema oko kojih smo se borili i do dan danas ta priča traje. I tu bih zaustavio svoje osnovno izlaganje i krenuo bih na, da kažem, predstavljanje i krenuo bih na temu koju smo za večeras odredili. Dakle, ovo je činjenica da zapravo večeras govorimo o čoveku koji se ne bez razloga naziva najobrazovanijim srpskim vladarem, i to je nešto što je u 19. veku bilo potpuno normalno, što je Srđa vrlo lepo pokazao, da ste, dakle, u isto vreme i vodeći rodoljub i vodeći evropejac, dakle, jer biti evropejac u to doba imalo jednu drugu konotaciju u odnosu na ovo što danas postaje i u Evropi i kod nas. Naravno, postoji i dalje neke sjajne stvari i danas imamo prilike da makar na brzinu vidim
to sjajnu tradiciju, dakle i u Bazelu i prošli smo i ovaj šlos Habsburga i tako dalje. Međutim, ono što se dešava sa Evropom danas je evidentno jedna vrsta zavere nekih delova evropske elite koje žele da od ozbiljnih nacionalnih država tradicija napravi jednu vrstu melting pota u kome će ljudi biti odvojeni od svoje tradicije, od svoje države i od svoje porodice i pretvoreni u neku vrstu nomada, potrošača sa kojima možete da radite šta god hoćete. Dakle, ova priča o knezu Mihajlu, ili kako smo to večeras nazvali, kako je tačno smo rekli, naziv je neostvareni ili zaboravljen na neki način srpski velikan, je priča o jednom čoveku, jednom mladom čoveku, zapravo on je dan kad se desila Topčiderska tragedija, odnosno njegovo ubistvo, on je imao svega 45 godina. On je u tom nekom drugom mandatu svom, da kažem, druga vladavina od 1860. godine, dakle od smrti Kodže Miloša pa do ubistva 1868. prošlo je svega 8 godina, ali on je ostavio neopisiv trag i ako možemo da kažemo da je Srbija od jedne vazalne provincije, dakle tada čija je u trenutku kad on dolazi, koja i po svom unutrašnjem uređenju podsjeća na neke orijentalne despotije, za 8 godina faktički postala jedna ozbiljno uređena država sa vrlo respektabilnom vojnom silom, koja još nije naravno bila nezavisna u međunarodno pravnom smislu, što je postalo nekih 10 godina kasnije, ali da je faktički upravo vladavina kneza Mihajla bio onaj iskorak kada je od Srbije postala, da kažemo, ozbiljna, respektabilna, manja evropska država. No, da krenemo redom, dakle, govoreći o nekim osnovnim stvarima vezano za njega. Ono što sam mislio, ajde da kažem ovo zbog struje, pa da ne komplikujemo celu priču, da krenemo sa jednom kompozicijom i pesmom, te ćemo sad da improvizujemo, može Mira da zapeva, da se malo našalim, čuvena pesma Što se bore misli moje, koju poznajemo iz različitih oblika, mislim da i Cune, recimo, ima svoju verziju, ali postoje, dakle, i kamerne, dakle, orkestrirane, klasične izvođenja. I horske. I horske i tako dalje, je pesma čije stihove napisao upravo knez Mihajlo. Ostalo je zabeleženo nekih 3 ili 4 njegovih pesama koje su jako lepe i to govori o tome da, čini mi se, malo ćemo naći vladara u 19. veku u evropskoj istoriji koji su i lično pisali pesme. Dakle, posebna priča što je ta pesma bila zaista posvećena jednoj dami koja je kod njega probudila te najplemenitije osjećanje. No, druga stvar od koje naravno treba da krenemo, ja se nadam da možete da vidite prezentaciju, jeste da, kao što znate, centralna ulica našeg prestolnog grada Beograda nosi ime upravo po ovom vladaru, u čije vreme je, ne zaboravimo, i projektovana, dakle ta ulica je tada definisana i ceo onaj centralni deo u okviru prvog pokušaja stvaranja urbanističkog plana, dakle govorit ćemo o tome detaljno, plan Emilijana Josimovića koji u to doba od jednog haosa koji je bio oko tvrđave počeo da uređuje Beograd i da ga definiše kao neku vrstu uređene prestonice. I ta neka osnova koju je on postavio, dakle uređivanje tog, da kažemo, Beogradu u Šancu, a Šanac i sve ono što je bilo van Kalemegdanske tvrđave i postavljanje knez Mihajlove i Terazija jeste upravo takođe nasleđe knjaza Mihajla. Dakle, ova ulica od koje smo krenuli se uliva u trg koji se nekada nazivao Pozorišni trg, upravo zbog Narodnog pozorišta, još jedne, da kažemo, još jednog nasleđa kneza Mihajla. Taj trg se danas naziva Trg Republike i na njemu, kao što znate, stoji spomenik upravo ovom vladaru. Dakle, ili kako u Beogradu deca vole da kažu, kod konja grozno, ali s druge strane upravo, što kaže, kako popularna kultura prerađuje naše nasleđe, da se malo našalimo, međutim s druge strane, kad ta deca malo se okrenu pa se i zapitaju zašto je upravo taj čovek tu i šta se desilo da upravo on sa puno prava zauzme tu poziciju. Dakle, kao što sam rekao, iako je na vlasti ukupno proveo manje od 10 godina,
mnogi smatraju da se radi o najozbiljnijem srpskom državniku u 19. veku. I naravno ove godine, i to je povod, navršava se 155 godina od Topčiderske tragedije, odnosno atentata na njega, i tačno 200 godina od rođenja kneza Mihajla, što je odličan povodan da, dakle, govorimo i o ovom čoveku, o njegovom vrlo burnom, zanimljivom životu, o njegovom nasleđu i ono na čemu bih volao da insistiramo posle možda i u razgovoru zajedno, da vidimo kako mi danas gledamo zadatke koje je on ostavio srpskom rodu. Inače, nekoliko reči da kažemo o obeležavanju ovoga. Ovo je, ja mislim, jedan od prvih pokušaja ove godine da se osvrnemo uopšte i da u srpskom narodu negde se održi jedna vrsta podsjećanja na knez Mihajla. Trebalo bi da je ovih dana u Muzeju istorije Srbije održan takođe jedan mali skup. Video sam najavu i ima nekoliko ozbiljnih ljudi koji su u poslednjih 10 godina objavili vrlo važne i zanimljive studije. Jedna vrlo popularna studija istoričara gospodina Dušana Babca, onako ilustrovana i lepa monografija o životu knjaza Mihajla. Međutim, postoji ozbiljna istorijska istraživanja, recimo profesor Leovac sa Fakulteta filozofskog u Beogradu sa istorije i koleginica Suzana Rajić su objavili vrlo vredne i zanimljive knjige o raznim aspektima njegove spoljne politike, unutrašnje politike i tako dalje. I ja se nadam da će biti još nekih skupova ove godine, jer ovo je zaista velika godišnjica. Kad govorimo o tome šta je njegovo zaveštanje, prvo treba popisati, ja ću naravno u izlaganju se osvrnuti na neke od ovih stvari, ali ajde da probamo da vidimo, da sagledamo šta je to što je ostalo iza njega. Dakle, prvo, u nekom operativnom smislu, tada je na snazi bio takozvani Turski ustav, koji je 1838. godine oktroisan nametnut, koji je bio jedan od razloga zašto je Miloš Obrenović otišao sa vlasti prvi put. Dakle, nije želeo da vlada tako što bi ga ograničavao savet sastavljen od prvaka i tako dalje. Međutim, taj ustav je imao čitav niz drugih problematičnih stvari koje su faktički ograničavale mogućnost za razvoj Srbije, za formiranje vojske i tako dalje. Knjaz Mihajlo je to rešio na taj način što je u parlamentu, odnosno održane su 3 skupštine za njegovog života, uspeo da progure jedan niz zakona kojim je faktički mnoge odredbe Turskog ustava koje su bile štetne su stavljene van snage i to je opet jedan od tih kvalitetnih instrumenta i načina kako je Srbija polako postajala država. Dakle, osvajala snagu, preuzimala institucije i sama gradila neki zakonski okvir za izgradnju pojedinačnih delova državnog sistema. Drugo, on je osnovao narodnu vojsku. Pre toga stajaća vojska je bila vrlo ograničena, naravno Srbija je bila vazalna kneževina i zbog toga je moralo da se ograniči na jedan mali broj, više policije nego vojske i tako dalje. On je uveo, o tome ćemo detaljno govoriti, mogućnost da Srbija skupi i trenira preko 100.000 ljudi u potrebi i da, dakle, preko toga je već postajala ozbiljna regionalna sila. Sledeća stvar je naravno konačno iseljenje Turaka iz Srbije i dobijanje ovih 6 gradova, o čemu ćemo posebno govoriti, i pre neki dan je bilo obeležavanje, dakle, preuzimanje ključeva Beograda 1867. godine. Dalje, pripremanje oslobođenja srpskog naroda i celog Balkana, što će rezultovati Balkanskim ratovima. O tome ćemo govoriti. On je prvi doneo tu krilaticu Balkan balkanskim narodima i napravio jedan čitav niz saveza sa Grcima, sa Rumunima, sa Crnom Gorom i tako dalje i krenuo zapravo da pravi, da kažemo, osnovu koja će 50 godina kasnije doneti prvi Balkanski rat i konačno izbacivanje Otomanske imperije sa prostora Balkana. Ono što je strahovito bitno za nas i dan danas, to je modernizacija države i javne uprave
postavljanje modernog sistema, dakle od sistema obrazovanja preko sistema poreza, preko, pomenuo sam, vojske, birokratije. To je bio čovek izrazitog razumevanja značaja birokratije i značaja organizovanog državnog sistema i uspeo je mnogo toga da urade postavljajući, dakle, osnove tog savremenog modernog državnog sistema. I ono što je posebno važno, posebno iz današnje perspektive, odlikovao se izborom saradnika koje je cenio po kvalitetu i po znanju, znajući da je Srbija tada kao mala vazalna kneževina imala vrlo ograničen broj ljudi i pismenih i sposobnih, kao što znate, od 1820-30. godine su takozvani nemačkari, odnosno obrazovani pismeni ljudi iz Austro-Ugarske, odnosno tada Habsburške monarhije dolazili, to je bila prva birokratija. Već 50. 60. godina počinju školovaniji seljački sinovi koji su išli uglavnom u Francusku i u nemačke prostore, pa i u Švajcarsku, da se vraćaju i da dolaze, ali sve u svemu to je još uvijek bio vrlo ograničen broj i ograničeni kapaciteti i on je, recimo, poznat po tome da je uključivao sve koji su bili pismeni i sposobni, uključujući ljude koji su pre toga bili vrlo bliski suprotstavljenoj dinastiji Karađorđevića. I ono što ćemo posebno reći kad budemo govorili o njegovom odnosu sa Ujedinjenom omladinom srpskom, sa kojom je bio politički protivnik, pa čak postoje i naznake da su prvaci Ujedinjene omladine srpske bili možda uključeni u njegovu eliminaciju i tako dalje. Međutim, u onome što je bio opšti interes srpskog naroda, a to je oslobođenje srpstva vaskolikog na svim prostorima, vrlo blisko je sarađivao i radio sa njima. Nekoliko biografskih stvari koje treba da se podsjetimo, dakle, on je najmlađe dete kneza Miloša i knjeginje Ljubice, rođen je 4.9.1823. u Kragujevcu, gde je tada bila prva moderna srpska prestonica. Prva vladavina koju je Srđa sada već pomenuo, dakle, u periodu 1840-1842. godine, on je tada, ne zaboravimo, imao svega 17 godina kad je došao na vlast i u sukobu sa takvim, da kažemo, političkim aždajama kao što je bio Tomo Vučić-Perišić, dakle, nije slučajno što je bio nadjačan i što je zapravo nakon neke vrste faktičkog državnog udara proteran. Sljedećih 16 godina verovatno predstavljaju jedinstveni primer u istoriji naših vladara, dakle, on je proveo putujući, učeći, susrećući se sa vodećim ljudima tog vremena, političarima, naučnicima, diplomatama, aristokratijom i tako dalje. Veći deo je provodio u Beču, dakle, kao tada najznačajnijoj evropskoj prestonici koja je opet bila bliska našim prostorima. Susretao se sa ljudima kao što su, recimo, Lajoš Košut, kasnije u izgnanstvu i tako dalje, i imao je, posećivao i dvorove od grčkog, austrijskog i tako dalje, putovao je u Petrogar, isto ne treba zaboraviti, i zapravo je tokom tog perioda učio i državničko umeće, ali učio i to kako da sutra od Srba, još uvek polupismenog i vrlo zaostalog naroda, proba da napravi jedan ozbiljan, snažan evropski narod. On dolazi u Srbiju, dakle, posle povratka Miloša na vlast 1858. godine, ne odmah, ostao je još neko doba, ali već od 1859. je tu i nakon smrti Miloševe on ponovo preuzima vlast i na vlasti je bio od 1860. do svoje smrti 1868. godine. To je, dakle, jedan izuzetno intenzivan i važan period u istoriji moderne Srbije, kada je ona zapravo, kao što smo rekli, od neuređene vazalne provincije Otomanske imperije postala autonomna kneževina, respektabilna politička i vojna sila u regionu sa prvim elementima moderne državne strukture, državne administracije, ozbiljnim sistemom obrazovanja za to vreme, naravno, i tako dalje. Kad govorimo o tim važnim epizodama, možemo možda kasnije u razgovoru da se vratimo ovde pored mene, za razliku od mene koji
Nisam istoričar po svom osnovnom obrazovanju, jedan koji to jeste i u tom smislu daleko pozvaniji od mene za ove razne istorijske epizode. Naravno, izuzetno značajna epizoda sa bombardovanjem Beograda 1862. godine, dakle, i onaj sukob koji je počeo danas, kao što znate, postoji obeležje, to je spomenik Kočuko Česme, dakle, gde je jedno dete naše ubijeno, nakon čega je počeo sukob sa Turcima, koji su zatim sa Kalemegdanske tvrđave bombardovali Beograd. Sam knez Mihajlo tada nije bio u Beogradu, ali je vrlo brzo nakon toga došao. Ta epizoda je vrlo detaljno i lepo obrađena nakon toga, dakle, i bio je spreman čak i da uđe u direktan ratni sukob da bi odbranio narod i pravo Srbije tada da ne bude tretirana, dakle, kao neka vrsta obične, da kažemo, provincije Turskoj u kojoj turske paše mogu da rade šta god žele. Nakon toga usledila je ozbiljna diplomatska inicijativa u koju Srbija bila uključena i zaključena je ova epizoda sporazumom u Kanlidži, što je dovelo do turskog napuštanja Srbije, a zatim i gradova, i predaje ovih 6 gradova koji su upisani i na spomeniku u Beogradu. I kao što ćete vidjeti, to su strateški važna uporišta bila. Po zlu čuveni grad Soko, bio sam pre 2 godine tamo, koji su Srbi kad su preuzeli, dakle, nisu želeli da ga sačuvaju ni na koji način, nego su ga odmah digli u vazduh i do dan danas je to jedno od najomraženijih mesta u Srbiji. Dakle, tu je grad nad Užicem koji se sada polako obnavlja, zatim Šabac, Beograd, Smederevo i Kladovo. Dakle, vrlo razumljivo i Smederevska tvrđava i Kladovo kao, a opet i Šabac kao dve krajnje istočna i zapadna tačka kojima je faktički Turska i dalje obeležavala granice svoje imperije. Ovo preuzimanje, dakle, ovih gradova jeste faktički kraj značajnog turskog operativnog prisustva i postojanja neke opasnosti da bi to moglo da se iskoristi u nekoj vrsti sukoba u budućnosti protiv Srba. Najveći deo Turaka se iselio iz Srbije do kraja 1863. godine. To je naravno s jedne strane rezultat i ozbiljne diplomatske inicijative i znanja koje je sam knez Mihajlo, ali naravno Ilija Garašanin imao, ali s druge strane i činjenice da je Srbija postajala ozbiljna država i da je njena vojska takođe počinjala da igra ozbiljnu regionalnu ulogu. Ajde da se usmerimo na ovaj deo kad već govorimo o toliko, što mislim da je najvažnija stvar, a to je da je on faktički napravio modernu srpsku državu. I mislim kad to kažemo nije preterivanje. Dakle, on je postavio osnove za državu koja dan danas postoji i njene državne institucionalne osnove. Dakle, još za vreme prve vladavine, to se često zaboravlja, počeo je, da kažemo, ne sa mnogo diplomatije, ali ubeđen da je to neophodno za Srbiju da postaje ozbiljna država, da uvodi red, što bi rekli, u jednu još uvek ozbiljnu hajdučku državu. Podigao je porez, zabranio bespravnu seču šuma, uveo uredbu da opštine izdržavaju škole i uveo je da crkvena opština mora da izdržava paroha i da se brine. Dakle, ono što je važno, da ima svog popa i da ima svog učitelja. Dakle, ono što je osnovno, znači za duhovno i osnovno edukativno obrazovanje i da to opština mora da, odnosno zajednica mora da nosi. Ono što je vrlo bitno, čisto kad govorimo, on je stalno imao svest o tome i to je osnova njegovog sukoba sa takozvanim liberalima koji su zahtevali sve evropske slobode odmah i u istom trenutku. On je ozbiljnu svest imao o stepenu razvoja našeg naroda i o tome da u tom trenutku, dakle, prosto taj narod prvo je morao, koji je, kao što znate, proveo 400-500 godina po Turcima, gde je smatrao, a mnogo toga hajdučkog je ostalo kod našeg naroda i dan danas, da je porez nešto što je otimanje po definiciji,
da je, dakle, država i dalje ne baš omiljena i često doživljena kao neka vrsta neprijatelja. Znate, Miloš kad je počelo da se uvodi u osnovu poreskog sistema, pa su ljudi rekli, čekaj bre, pa zašto tebi sad da dajemo danak ako smo izbacili Turke, zato smo se i digli. A vrlo je teško bilo naučiti narod da to nije davanje danka vladaru, nego da je to skupljanje novca od koga se grade putevi, grade škole, plaćaju učitelji, policija, bolnice i tako dalje. Dakle, narod se tada borio čak i protiv popisa, dakle, plašio se, jer kaže sve ono što nam popišu, to će sutra i da oporezuju. Pa i u tom smislu, kao što ste videli, poslednji popis u Srbiji nije baš fantastično urađen, narod je sad dosta rezervno gledao na sve to. Dakle, tada imamo i prvo donošenje ustavnih zakona, dakle, kojima je, kao što sam rekao, suspendovao turski ustav, dakle, kad se vratio na vlast. To su ovi zakoni o Savetu, o Narodnoj skupštini, što je vrlo bitno bilo da Srbi sami regulišu zakonodavno položaj Narodne skupštine u svojoj državi, o Narodnoj vojsci, o porezima, zatim zakon o ustrojstvu centralne državne uprave i zakon o crkvenim vlastima, dakle i tada početak regulišanja onoga što danas nazivamo takozvanim državno-crkvenim odnosima. Njegova inovacija i uspeh je uvođenje 7 prvih pravih ministarstva, dakle, de facto ministra unutrašnjih poslova, ministra obrazovanja, ministra pravde, na neki način ministra spoljnih dela, iako Srbija nije bila još uvek potpuno nezavisna i tako dalje. Pored stajaće vojske od 5000, dobili smo i potencijalnu vojnu silu od 100 do 150.000 vojnika, uveden je, što bi Nemci rekli, egzercir, dakle i ozbiljan rad sa ovim ljudima. Postojala je ogromni problem tada da se kupi oružje, da se ono nabavlje i tako dalje. Postoje, međutim, zanimljiva epizoda da se, kao što znamo, 1865. godine okončava američki građanski rat i da mnoge evropske, belgijske, pa čak i nemačke firme, dakle, koje su pripremale oružje da ga prodaju i da izvezu tamo Amerikancima da rešavaju svoje unutrašnje sukobe na demokratski i građanski način. Dakle, ostali su ogromni stokovi oružja koji nisu imali kome da se prodaju. Zahvaljujući tome, Mihajlo uspeo da nabavi konačno jedan značajan broj pušaka i ostalog oruđa po nižim cenama i, što je zanimljivo, uz na neki način, ajde da kažemo, iako je pre toga bilo ozbiljno protivljenje od strane ne samo Turaka, nego i evropskih sila, u tom trenutku, pošto je bilo ozbiljno lobiranje biznismena koji su imali interes da zarade novac, uspeo je da se izbori, da značajno podigne kvalitet našeg naoružanja, međutim, to je i dalje bilo daleko od onoga što je bilo potrebno za jedan ozbiljan oslobodilački rat. I konačno 6. maja 1867. imamo konačnu predaju tvrđave i odlazak posljednjih garnizona, dakle Kalemegdanske tvrđave, i odlazak Turaka i poslednjeg ostatka, da kažem, operativne turske vlasti ili turskog prisustva na prostoru Srbije. To se sve naravno dešava zahvaljujući usponu Srbije, ali i dobrim međunarodnim okolnostima, što je jedna stvar o kojoj dan danas treba voditi računa. Dakle, mi često zaboravljamo kad slavimo neke svoje velike uspehe, kao što je recimo 1912. godina ili 1918. i tako dalje, da po pravilu smo mi uspevali da postignemo neke velike stvari kada su međunarodne okolnosti bile okrenute nama i išle u dobrom pravcu. Jedan odličan primer je 1912. godina, u kojoj se nažalost nedovoljno priča. Dakle, imate situaciju u kojoj je Velika Britanija, odnosno Ujedinjeno kraljevstvo, čitav 19. vek vodila izrazitu antisrpsku politiku, a pro-tursku politiku, pokušavajući da zaustavi zapravo procese oslobađanja Srba i na južnom pravcu i na zapadnom pravcu. Šta se dešava, međutim, početkom 20. veka? Turska, koja ne slučajno su je nazivali bolesnikom na Bosforu, upravo zahvaljujući činjenici da se prepustila na
milost i nemilost francuskim i britanskim zelenašima koji su iscrpili do krajnjih granica, od kraja 19. veka počinje da gradi bolje odnose s Nemcima, dakle kao sa mnogo solidnijim partnerima, i to je period recimo kad se postavlja ozbiljno i vojno obrazovanje u Nemačkoj, u Turskoj, i prvi univerziteti ozbiljni, i dakle počinje da se na neki način uozbiljava ta država, i s druge strane da se pravi strateško partnerstvo između Nemačke i Turske, koje je trebalo da rezultira izgradnju čuvenog plana železnice Berlin-Bagdad. Tog trenutka, dakle, Englezi čuveni po onoj fantastičnoj izreci da ne postoje prijatelji, postoje trajni prijatelji, postoje samo savezništva koja su ad hoc, odjedno menjaju politiku prema Balkanu, pa i prema Srbima, i naravno u saradnji sa Rusima, pre svega diplomatijom carske Rusije, počinju da podstiču, dakle, upravo realizaciju plana koji je knjaz Mihajlo napravio 50 godina pre toga, a to je pravljenje operativnih saveza koje dovodi dotle da 1912. godine kreće opšte oslobođenje i prvi Balkanski rat, koji je doveo dotle da je Turska proterana sa čitavog Balkana, osim ovog pojasa oko Jedrina i ovog dela koji još uvek drži. Ja upravo skrećem pažnju na značaj tih međunarodnih okolnosti koje su dovele dotle da u jednom trenutku bude moguće ono što u doba knjaza Mihajla, nažalost, nije bilo moguće. Sledeća stvar, vrlo zanimljiva kad govorimo o njegovoj vladavini, jeste ta 1861. godina, i to je 1865. godina, proslava 50 godina od drugog ustanka, dakle, odnosno od ustanka njegovog oca, i uvođenje prvog ordena Srbije. Dakle, Takovski orden koji je tada uveden je isto jedna vrlo značajna inovacija koju je Mihajlo i ekipa oko njega, da kažemo, njegov tim uradio, gde ste vi u vreme kad ste još uvek vazalni, zapravo preko simbola, insignija, barjaka, ordenja, pokazali da imate državu, da ona svojim simbolima pokazuje da može da nagrađuje, tada su svi veterani i ljudi iz porodica dobili neku vrstu nagrade i tako dalje, ali je uveden i taj prvi orden koji pokazuje da orden ne može, kako bih rekao, da daje entitet koji nema ozbiljna obeležja države. Drugo, on je kao čovjek koji, kako bih rekao, prošao puno sveta, stvorio oko sebe pravi dvor. Dakle, to je isto u knjizi kolege Babce jako lepo obrađeno, kako su mnogi narodni prvaci i dojučerašnji saradnici koji su navikli da ulaze u prostorije kako god hoće, vrlo teško prihvatili, a naravno i konzuli stranih sila, činjenicu da je on uveo pravi sistem kakav je vladao na svim evropskim dvorovima i time pokazao da je to ozbiljna država, dakle, gde ste vi morali da se najavite u audijenciju, da to ne ide dan za dan, nego se u nekoliko dana unapred to uradi, dakle, što je uvelo jednu vrstu odnosa, naravno i načina koji su primani strani predstavnici i tako dalje, podizaju ukupni dignitet i njega kao vladara i dvora i same države. Takođe uveden je sistem i balova i protokola i tako dalje, što je sve koliko god to nama smešno izgleda, mi obično mislimo da je država samo kad ima vojsku i tako dalje. Dakle, upravo sa ovom vrstom podizanja ukupnog kvaliteta, značaja i odnosa prema drugim silama postavljena je osnova za i razumevanje države i na taj način. Sledeća stvar, naravno, ono što smo pominjali, to je ta modernizacija i urbanizacija Beograda, stvoren je prvi urbanistički plan Emilijana Josimovića za regulisanje takozvanog Beograda u Šancu, dakle, stvaranje centralnog dela oko Knez Mihajlove Terazija, sređivanje Kalemegdana, uvođenje parkova, pijaca, regulisanje prostora i tako dalje. Među uspehe spada otvaranje prve botaničke bašte ili Jevremovca, dakle, koje dan danas postoji, zatim izgradnja prvog hipodroma. On se nije naravno nalazio tamo gde se danas nalazi hipodrom na Carevoj ćupriji u Beogradu, nego je bio na prostoru gde se danas nalazi pravni fakultet
i hotel Metropol. Dakle, mnogi ljudi su do relativno skoro zvali taj prostor trkalište, dakle, i upravo zbog toga je ostala, to je u to doba bilo izbačeno, kao što znamo, van grada, jer se grad polako širio, i tada je, dakle, stvoren, on je bio inače veliki ljubitelj konja, puno je ulagao u uzgajanje ozbiljnih pasmina i dovođenje dobrih konja, jer tada je konjica igrala još uvek značajnu ulogu u borbama i kao jedno od većih problema je video to što mi nismo imali dovoljno konja kvalitetnih koji su mogli da idu u rat. Zatim osnivanje takozvane velike škole današnjeg univerziteta 1863. godine. Vrlo zanimljivo, još u doba prve njegove vladavine formirano je Društvo srpske slovesnosti 1841. godine, koje on u svom drugom mandatu, dakle, ukinuo 1864. zbog političke zloupotrebe, ajde da ne ulazimo u aktualnu politiku, ali dosta je zanimljiv položaj Srpske akademije nauke i umetnosti danas kad se pogleda u odnosu na taj status tog doba, s tim što je taj vladar još uvek mogao, da kažem, kad vidi da pravac razvoja te institucije ide u nekom pravcu koji nije baš u skladu sa državnim interesima, da ukine i da onda osnuje novo društvo koje ga je zamenilo i formirao je, dakle, Srpsko učeno društvo i tako dalje, i konačno tu je Narodno pozorište koji dan danas stoji na mestu na kome je on predvideo. Ono nije početo, dakle, napravljen je plan i trebalo je da krene sa njegovom izgradom i počelo, ja mislim, kamen temeljac i postojem upravo u godini kada je on stradao, 1868. godine. U to doba stvoren je prva varoška bolnica, dakle, i osnove, da kažemo, modernog zdravstva u Srbiji, dakle, zatim prvi srpski parobrod koji se zvao Deligrad, uvedena je poštanska marka kao još jedna od značajnih osnova državnog suvereniteta, počeo je da se pravi kovani novac i faktički uveden monetarni suverenitet Srbije, što su sve osnove neke vrste državnosti. Ovo je vrlo značajan deo, dakle, u pogledu njegovog odnosa prema oslobođenju i delovanju, što bi se rekao, moderno u regionu, ali pre svega na onome što je tada bio osnovni svetli cilj svih srpskih vladara i citovih pokoljenja, a to je ideja oslobođenja i ujedinjenja svih srpskih zemalja i Srba. Dakle, on je imao veliki spor sa takozvanim liberalima, sa prvim tim seljačkim sinovima koji su odlazili uglavnom u Francusku i na neke slobodoumnije univerzitete i vraćali se kao veliki pristanici slobode, što bi rekli moderno danas evropejci, s tim što za razliku od ovih današnjih evropejaca naših su bili izrazite srpske patriote, čak radikalniji u zahtevima za oslobođenje. Dakle, na neki način, da kažem, među Srbima postoji ta dilema koja se pojavila na neki način krajem 80. godina i u Miloševićevo vreme, dakle, da li razvoj unutrašnjih sloboda mora da ide naporedo ili on dolazi nakon realizacije oslobođenja i ujedinjenja srpskih zemalja, za šta je Mihajlo mislio da je autoritarizam ili takozvani prosvećeni apsolutizam apsolutno neophodan. On je zbog iskustva svoje prve vladavine, ali i zbog realne svesti o odnosima političke moći i stanju obrazovanja ljudi u Srbiji bio izraziti pristalica prosvećenja autokratije. On je smatrao da narod u tom trenutku mora da se vodi očinski, na neki način, što bi rekli, paternalistički, i da ga najpre treba ustrojiti, vaspitati, pa mu tek onda dati slobode da bi umeo da na pravi način se koristi njima. Postoji taj čuveni razgovor sa Vladimirom Jovanovićem 1863. godine koji je objavljen u uspomenama Vladimira Jovanovića. Vladimir je inače čovjek koji je puno vremena provodio u Švajcarskoj, dakle, gde je vodio svoje dvoje dece, Pravdu i sina čuvenog pravnika Slobodana Jovanovića. Dakle, i postoji taj njihov razgovor kad razgovaraju on ga informiše o svojim međunarodnim kontaktima i tome šta je uradio za srpsku ideju i u isto vreme zahteva i moli knjaza da polako počne da oslobađa i štampu i slobodu i tako dalje. Knjaz Mihajlo mu odgovara
da značaj, kao čovjek koji je prošao Evropu i koji zna značaj tih institucija, kaže međutim da u to doba u Srbiji može da razume i shvati na pravi način, sledi instituciju slobodne štampe ukupno 12 ljudi, gde spadaju i njih dvojice i tako dalje. Dakle, prosto hteo je da ukaže da nivo obrazovanja nije adekvatan i da ne postoji još uvek mogućnost da sloboda štampe bude u potpunosti razvijena. Pomenuo sam ovo da je u Srbiji odnos prema plaćanju poreza i dan danas ostao jedno veliki problem. Dakle, vidio je da je prosto u pitanju i dalje jedan hajdučki narod koji mora još uvek preko apsolutizma da se ustrojava i da se vaspitava. Dakle, u sukobu sa Ujedinjenom omladinom srpskom je bio, su oni hteli pošto poto da pokrenu još tada veliki balkanski ustanak protiv Turske. On je imao svest o tome da narod i država i dalje nisu spremni za takav poduhvat, kao i da međunarodne okolnosti to ne dozvoljavaju. Međutim, u isto vreme, tu pominjem ovo vrlo značajno ime Antonija Oreškovića, čoveka koji je bio pre toga oficir u vojsci Habsburške monarhije, dakle, i koji je godinama ozbiljno radio na konspiraciji u Srpskoj krajini, u Hrvatskoj i u svim tim prostorima koje je trebalo da vodi ka pripremi ustaka. Dakle, s jedne strane, on je imao svest o tome da ne postoji još uvek spremnost i da ne postoji adekvatne okolnosti, ali je s druge strane sam maksimalno radio šireći tu mrežu, da kažemo, zaverenika, organizatora, šireći srpsku i panjugoslovensku ideju i pripremajući ljude za vreme kad bi to moglo da dođe. Iskustvo 1875. kad je konačno počeo rat sa Turcima, o kome nismo baš idealno prošli u početku, pokazuje koliko je on bio u pravu i koliko je još uvek nedostajalo i ozbiljne za početak oficirskog kadra, obrazovanja vojske koja je pripremljena i tako dalje i tako dalje, i trebalo je da prođe zapravo maltene još pola veka dok Srbija bude onako spremna kako je bila 1912. godine. Naravno, deo toga je upravo, ja sam već pomenuo, njegovo veliko zaveštanje, to je ta krilatica Balkan balkanskim narodima, koju su na neki način probali da obnove i kralj Aleksandar Ujedinitelj, pa na neki način i delovanje Milana Stojadinovića, jednog ozbiljnog državnika, takođe vođeno je tom idejom da mi sve više, što je moguće više problema treba da rešavamo sami između sebe. Naravno, velike zapadne sile, pa i Rusija, ni malo nisu bile prijatelji i zagovornici te vrste rešenja, dakle, jer šta bi oni inače radili i kako bi vodili neku vrstu kontrole nad nama. I sve te velike sile su naravno pokušavali da obstruiraju svaku vrstu, da kažem, delovanja, i vidjet će se u zapisima i u sećanjima kneza Mihajla da je kraj života dočekao kao neko ko je maltene bio u sukobu sa svim velikim silama zato što nije hteo da izađe njihovim zahtevima u susret. S druge strane, on je pokrenuo taj rad na sklapanju saveza sa balkanskim državama i narodima. Ja sam pomenuo ovde, to su uglavnom savezi koji su skrapani u doba 1866. 67. i 68. godine, savez sa Crnom Gorom, i vrlo je zanimljiv njegov odnos sa knjazom Nikolom, i to je već početak tih vrlo zanimljivih i često vrlo tragičnih po srpski narod međudinastijskih odnosa. I da se podsjetimo te činjenice, dakle, da je srpski narod zapravo jedini narod na Balkanu koji iznedrio svoje narodne dinastije. Dakle, svi ostali su u vreme kad su dobijali knjaževski i kraljevski status, po pravilu dobijali uglavnom habsburške ili nemačke prinčeve koji su dolazili na čelo tih država. Mi nismo izneli samo jednu, nego smo izneli u moderno doba 3 narodne dinastije. Jednu u Crnoj Gori, naravno, to je dinastija Petrovića, i 2 u Srbiji, i to je nešto na šta treba da budemo ponosni. Ja mislim da s pravom, po tome smo isto jedinstveni danas u svetu. Srbije, kao što znate, republika, ali ima krunu na svom grbu i na svojoj zastavi, što mislim da u potpunosti odražava ovaj značaj narodnih dinastija i nezavisnosti koju smo time pokazali.
Dakle, kad pominjem sve te saveze, pomenuo sam savez sa Crnom Gorom, sa Grčkom, sa Rumunijom, sa bugarskim prvacima koji su u to doba dolazili u Srbiju kao zemlju slobode, jer Bugarska još uvek nije bila oslobođena, vrlo blizak odnos sa Štrosmajerom i Hrvatskom narodnom strankom i tako dalje i tako dalje. Međutim, s druge strane, vrlo je zanimljivo kad se govori o tom jugoslovenskom odnosu, on je bio Srbin, a ne Jugosloven. On je bio inače, iako se sa Vukom Karadžićem vrlo blisko družio i sarađivao u Beču, kao što znate, porodica Obrenović puno ga je pomagala i tako dalje, ali on lično bio izrazito protiv Vukove jezičke reforme i za njegovog vakta nije dozvoljavao da to zaživi u Srbiji. U praksi, dakle, sve to nije, kao što kažu ljudi, dalo mnogo rezultata u te poslednje 2 godine, zato što nije bilo vremena, ali je zapravo, kao što sam rekao, postavilo osnove za koaliciju koja je iznela prvi balkanski rat kroz pola veka. Ovo je, da se podsjetimo, jedna hrabra deviza koja je do dan danas trn u oku svake velike sile. Međutim, duboko sam ubeđen, zapravo jedini normativni okvir za delovanje. Lično i ja i moj institut, vi kao što znate, ja imam onako jedan fin status, kako se to kaže, moderno srpskog nacionaliste, što mislim da je jedna od, što bi rekli, rodoljub elementarna stvar, koji apsolutno poštuje sve nacionaliste svih drugih nacionalnosti i puno se trudim i radim da sa okolnim narodima gradimo sa njihovom elitom najbolje moguće odnose, koliko je to moguće, da i sa onim ljudima s kojima imamo sporove. Dakle, govorimo o tome i kod nas na institutu gostovalo je puno ljudi i iz Sarajeva, i iz Zagreba, naravno Crne Gore, Makedonije, srpskih zemalja i tako dalje, iz Bugarske i slično. Dakle, trudimo se, imali smo, čak je nedavno naš gost bio, bilo je vrlo zanimljivo, Tomislav Sunić, poznati hrvatski imigrant, dakle čovjek koji je još 83. godine, ja mislim, dobio status azilanta i tako dalje, koji je vrlo aktivan bio u toj dijaspori. Imali smo vrlo zanimljiv razgovor, jedno, što bi rekli, džentlmensko istorijski razgovor, ali mislim da je vrlo bitno danas, upravo zato što Zapad pre svega radi novu turu, da kažemo, pritisaka na nas, koja po pravilu uvek ide tako što pokušavaju da objedine i povežu narode u našem susedstvu, od Bugara preko Hrvata, muslimana i tako dalje protiv nas. Mislim da tu Srbija može da bude mnogo aktivnija ili, kako se to kaže danas, proaktivna. Dakle, i mislim da u tom pravcu treba raditi čak i sa onima s kojima smo u direktnim sukobima. Dakle, u praksi, dakle, ta deviza mislim da je danas veoma važna, iako naravno ne verujem da mnogi drugi narodi danas i njihovi predstavnici na Balkanu to smeju da kažu. Znam da su u Zagrebu veoma nezadovoljni statusom koji imaju u Evropskoj uniji danas, činjenicom da im se država potpuno prazni i tako dalje. I faktički odnos, da se kratko osvrne na ovu priču o evropskim integracijama, mi smo došli u jednu situaciju gde, što kaže, postoji jedno fino diplomatsko licemerje sa obe strane. U Evropi se pretvaraju da hoće da nas prime, a mi se pretvaramo da hoćemo da idemo tamo. I to ne govorim samo običnom narodu koji više apsolutno nema nikakvo interesovanje. Sva istraživanja javnog mnjenja pokazuju da je nivo podrške za ulazak u Evropsku uniju u Srbiji pao na skoro 40%, dakle nekad je bio 70, 80 i tako dalje, ali čak i ovi okolni narodi, čije su elite mnogo bliže zapadu, zapravo vide da od toga nikakve vajde nema i svi pokušavaju da grade neku politiku kojom bi se pre svega preživelo, a budućnost ko zna šta će da donese. U tom smislu strašno je bitno da mi gradimo naše odnose, jer mi ćemo tu da ostanemo bez obzira na Evropu i šta se s njom bude dešavalo. Dakle, dolazimo polako, privodeći ovo osnovno izlaganje, do nekoliko stvari koje su ostale, da kažem, zanimljive i nerazjašnjene do dan danas, a to je recimo pitanje ko stoji za Topčiderske tragedije. Dakle, Topčiderska tragedija je ime koje su obično koristili naziv za ubistvo knjaza Mihajla ili atentat koji se desio u letu 1868. godine i, kao što smo rekli, ove godine navršava se 155 godina od toga.
tog događaja. Dakle, utvrđeno je neusporno ko su atentatori, mislim da 14 ljudi osuđeno na smrt i streljano, dakle, oni koji su bili direktno uključeni u to. Međutim, kao i za najveći deo srpskih vladara od 1817. kad je Karađorđe, dakle, ubijen, pa do današnjih dana, do nesrećnog Zorana Đinđića, takozvana politička pozadina ili možda još važnija međunarodna pozadina njihovog ubistva po pravilu ostaje nerazjašnjena. Ostaju razni, da kažem, usmerenja koja manje više uvek vode ka nekim evropskim predstavnicama, ali se faktički to nikada ne razjasni. Uzgled, mi kad je bilo 2011. godine, navršavalo se 50 godina od smrti Milana Stojedinovića. Srđan je tada bio na tom skupu koji smo imali u, mislim, Jevrejskoj opštini, u Beogradu. Sticam okolnosti, dobili smo tu salu i u jednom trenutku smo probali da napravimo rekonstrukciju. Ja mislim da smo došli dotle da je valjda Vojislav Koštunica prvi srpski vladar koji je prirodnim putem otišao sa svog položaja. Dakle, to je jedan popis atentata, pučeva, ubistava, dakle, raznih oblika smena vlasti u kojim, po pravilu, kao što rekoh, je strani faktor igrao ogromnu ulogu. Kad to govorimo, dakle, prvo pitanje je ono što ljudi do dana nas postavljaju, šta je tog dana radio engleski poslanik, odnosno konzul, odnosno što bi rekli danas ambasador, koji se slučajno, ili ne, sticam okolnosti zatekao upravo u Topčideru u tom trenutku. Onda je zanimljivo pitanje za Iliju Garašanina, koji je takođe bio u blizini, čim je čuo za tu vest, bukvalno je na kočijama odleteo u grad, jer je to bilo ključno ko će, što bi rekli, kao Staljin kad je ubijen, bilo je ključno ko će prvi da dođe do njegovog sefa i do ključeva i da uzme faktičku vlast. Međutim, s druge strane, njegov sin je tada bio lični adjutant knjaza Mihajla i zanimljivo je da Garašanin nije poletao da vidi šta mu je sa sinom, nego je otišao u grad da vidi šta se dešava sa vlašću. U svakom slučaju evidentno je da je njegova politika smetala mnogima, a pre svega velikim silama. I kao što sam kolega Babac vrlo lepo primećuje, njegovu smrt su zapravo hteli mnogi, ako ne svi, koji su uključeni bili iznutra i spolja. Kada govorimo o raznim kontroverzama, red je da se to pomene, to je pre svega njegov ljubavni život, vrlo zanimljiv, buran, intenzivan, osuđivan od strane i naših prvaka i crkve, razumljivo, i tako dalje. Ja ću nužno popisati neke od tih epizoda. Prvo je ta afera sa stričevom ćerkom, dakle, Jevremovom ćerkom Katicom, odnosno Katarinom, sa kojom je imao dete, koja je pobacila to dete, dakle, i odmah posle toga umrla 1848. godine, dakle, jasno je da se radi o jednom rodoskrbničkom odnosu. Zatim je imao vanbračnog sina Viljema, odnosno Velimira, velikog, inače, vrlo zanimljivu ličnost, jednu od najzanimljivijih ličnosti, što kaže da Nemci umeju da postanu vrlo ozbiljni Srbi, nekad i ozbiljniji nego što smo mi, da se malo našalim, dakle, koji je nakon povratka u Srbiju preimenovao se, dakle, od Viljem u Velimira i bio oficir srpske vojske i onda veliki kasniji dobrotvor koji ostavi jednu veliku zadužbinu koja je pod imenom Velimirijanum postojala sve do 1945. dok je komunisti nisu ukinuli, koji je imalo ozbiljna sredstva dobijena od oca i koje je on namenio za vaspitanje srpske mladeži, pre svega finansiranje knjiga, univerziteta i tako dalje. Zatim, velika ljubav je bila kćerka grofa von Lichtensteina, koja je posvetio upravo ovu poznatu pesmu Što se bore misli moje. Zatim, svako treba pomenuti njegov kontroverzan i problematičan brak sa groficom Julijom Hunjadi, inače bivšom metresom cara Franje Jozefa, što je on saznao tek 1861. godine i nije mu lako palo kada je to čuo, tako da su oni se faktički razveli 1865. S druge strane, čovjek mora bude pošten prema njoj, ona nije mogla da mu podari decu i sina naslednika, što je osnovno bilo, međutim, ona se lično ponašala kao ozbiljan srpski patriota,
odlazila je u niz misija, recimo i u London, dakle diplomatskih sa Kristićem i tako dalje. Ona je najodgovornija za podizanje kvaliteta, dakle i dvora i organizacije i tako dalje, jer je, kao što rekli, imala ozbiljno obrazovanje toga tipa. Međutim, dolazi faktički do razvoda 1865. godine, pošto je ona katolkinja bila, dakle pravi razvod nije mogao da se desi, nego su, kako se to kaže, bili odvojeni od postelje i stola, ali je faktički on na neki način dobio mogućnost da ide dalje u potrazi za svojim naslednikom. Dakle, i na kraju dolazi fatalna Katarina Konstantinović, Jevremova unuka, dakle sad nije u pitanju ćerka, već unuka njegovog strica. Garašanin je podneo ostavku zbog knjaževe namere da se oženi njom, a ona je i njena majka su bile u Topčidu, inače majka je tada ubijena, ona je bila ranjena, dakle kada se desio atentat na knjaza Mihajla. Ono što, ajde da kažemo, kao što bi rekli Hrvati, negde olakotnu okolnost, to je taj uticaj habsburških i evropskih dvorskih običaja, gde je to nažalost bila prilično redovna pojava, pre svega kad su Habsburzi u pitanju, dakle što naravno mitropolit Mihajlo je bio izrazito protiv toga, kod nas je to bilo jedna potpuno neprihvatljiva praksa. I polako dolazimo do kraja ovog prvog uvodnog dela. Dakle, šta je nasleđe knjeza Mihajla danas i kad govorimo o njemu, šta su stvari koje nas podsjećaju na njega i zašto ga se zapravo sećamo sa velikim pijetetom koji je zapravo zaista zaslužio. Ne samo što je bio jedan ozbiljan srpski patriota, ozbiljno obrazovan čovek koji je shvatao da Srbija mora da na svaki način postane ozbiljno uređena država u kojoj se plaća porez, a onda taj porez ide na pravi način, a ne onako kako danas ide, ali ajde, nećemo mnogo da skrećemo u dnevnu politiku. Dakle, da Srbija mora da bude ozbiljno organizovana država u kojoj se zna svaki deo društva koju vrstu posla radi i da svako mora da snosi odgovornost za ono što radi. Znao je naravno da bez obrazovanja, bez kulture, bez uređene crkve koja ima svoje mesto u državi, to takođe ne može da funkcioniše, a sve to je bilo u cilju napretka opšteg prosperiteta države, uključujući demografski prosperitet. To je doba kad se još uvek rađaju deca, ozbiljno za razliku od ovog perioda, kada Srbija upravo zbog toga što je, kako bih rekao, slobodna zemlja i prosperitetna, postaje magnet za sve ljude iz okruženja. Nije slučajno što tu dolaze i Bugari i ljudi, i muslimani, i Hrvati, naravno naši ljudi iz dinarskih krajeva, iz Bosne i tako dalje i tako dalje. I konačno sve je to bilo u cilju opšteg jačanja da bi se oslobodilo vaskoliko srpstvo i da bi srpska zemlja bila oslobođena i ujedinjena na tragu srednjevekovnih vladara. Dakle, kad pogledamo današnji položaj Srba i srpskih zemalja i svih onih tragedija kroz koje smo prolažili i zahvaljujući komunizmu i posebno tokom ovih perioda od 90. nadalje, nažalost, opšti okvir evropski nije nam išao na i međunarodno pravni, da kažem i međunarodni, nije nam išao na ruku. Mi danas, kao što znate, imamo jednu situaciju u kojoj Dragna Hosten pod ovoga puta američkim pritiskom nastavlja sve ovo vreme, a da smo mi negde opkruženi NATO zemljama i NATO snagama, da smo mi sve vreme bili percipirani kao ljudi koji krše taj neki novi, uslovno rečeno da kažem, svetski poredak i to koji u međuvremenu, kako je jedan naš nedavni gost, James Jatras, inače prijatelj Srđin, vrlo lepo rekao, danas transatlantizam, odnosno NATO ideologija, ide zajedno sa transgenderizmom. Dakle, sa svim tim paketom problema koje smo imali, imamo i jedan novi paket jedne vrlo problematične ideologije koja razara pre svega sama ta zapadna društva. Srđa možda govori o tome mnogo bolje nego ja,
Sjedinjene Američke Države su na ivici građanskog rata i one de facto žive u nekom vrsti prolongiranog građanskog rata. Kulturni rat traje decenije. Kulturni rat, ali došli smo dotle da polovina Amerike smatra da su poslednji predsjednički izbori pokradeni i nelegitimni. To je već osnova za jednu vrstu i političkih obračuna i ovo nasilje vrednosno koje ide protiv porodica, protiv hrišćana pre svega je protiv čoveka, da ne širim, to je sledeća faza, to je priča o transhumanizmu koju Harari i ovde, pošto Davos u blizini, što kaže da pomenemo i celu tu ideologiju koja ide u pravcu nadilaženja čoveka. Dakle, u tom smislu, koliko god nam međunarodne okolnosti ne išle na ruku u ovom trenutku, moje duboko ubeđenje je da Srbija danas, uprkos ceni, a ne maloj koju plaća, nema drugog izbora nego da brani ne samo sopstvene interese i programe, nego i elementarnu, da kažem, ljudskost, vrednosti hrišćanstva koje se sve više progone. Danas se o zapadnom svetu sve više govori kao post-hrišćanskom, nažalost govori se i post-istinitom ili kako oni kažu, post-shame society, odnosno društvima koja žive s one strane srama. Ja mislim da uprkos tome mi nemamo drugi izbor nego da branimo vrednosti i srama i poštovanja i dobroga i istinitoga i svega onoga što nas čini ljudima pre svega, a naravno da sve ove ideje koje smo dobili od kneza Mihajla i od dobrih srpskih obrazovnih patriota iz 19. veka čuvamo, razvijamo i uz Božju pomoć jednog dana u nekim promenjenim međunarodnim okolnostima obnovimo se i demografski i obnovimo to jedinstvo naših zemalja koje danas pokušavamo da razvijamo preko kulturnih aktivnosti, preko kretanja i rada i u dijaspori, dakle, i u regionu. Ja sam dosta radio i u Banja Luci, i u Bjeljini, u Crnoj Gori, bio sam 2 godine savjetnik Andrije Mandića posle referenduma u vreme kada je trebalo postojati srpske osnove. U Makedoniji dosta smo radili na podizanju srpskog pitanja i prostora za rad ima, uprkos tome što okolnosti nisu idealne, što bi rekli, a kad su pa i bile. I da tim, da kažem, završim ovo uvodno izlaganje. Hvala vam puno što ste došli i što ste me vrlo pažljivo slušali ovde. Ja verujem da ako ima vremena za dijalog i raspravu i o ovim temama i o ovom nasleđu, pozivam vas da se uključite sa pitanja, komentarima uz kolegu Trifkovića. Stojim vam na raspolaganju i hvala vam puno. Pa ja bih samo jedan mali komentar, pošto je često atraktivno nagađati o alternativnoj istoriji. Da se nije desio Topfider, da li bi supstantivno bila drugčija naša istorija, imajući u vidu da je doveden maloletni Milan koji je bio dosta nestabilan, koji je kasnije svojim ličnim skandalima i razuzdanim životom diskreditovao i dinastiju i ugled kraljevskog doma. Da li bi, recimo, pod promenjenim okolnostima 70. godina, znači govorimo o periodu Rusko-Turskog rata, zatim daljeg slabljenja Otomanske imperije, jačanja Nemačke posle ujedinjenja, pobede Prusa. Ajmo, makoliko to bilo nenaučno, da probamo da malo špekulišemo šta bi Mihajlo još uvek u punoj snazi 50. i 60. godina svog života, znači krajem 19. veka, mogao da uradi drugčije nego što je ispalo. Ono što je prilično evidentno, ajde, kad pričamo o toj nekoj alternativnoj istoriji, prvo, taj naredni period, dakle, sljedećih 10 godina do Rusko-Turskog rata, dakle, koliko je prošlo, 7 ili 8 godina, bi verovatno bio iskorišćen za dalje jačanje države i njeno utezanje, uključujući i vojsku, i za dalje međunarodne
okolnosti, što ipak vlada Blaznavca i ljudi koji su došli posle toga, realno i Ristića, nisu mogli, niti su imali taj kapacitet, niti znanje i tako dalje. Sam Milan je opet jedna vrlo kontroverzna istorijska ličnost, pričali smo, koji kad je došao kao relativno mlad čovek, opet, kao što Srđa primećuje, talentovan, a opet s druge strane neko ko se zaleteo oko rata sa Bugarima, na primer, nije pripremio mnogo toga. Verovatno bi Mihajlo kao zreliji čovek imao više autoriteta kod ljudi, ozbiljnije radio na širenju svih ovih stvari koje je radio i dočekao 1875. godinu u boljem, spremniji i u boljem, da kažem, pripremi organizaciji i mogao više da izvuče u tom nekom periodu, uslovno rečeno. Mada evidentno je da će zaista trebati da prođe još 30-40 godina da se Srbija podigne do onog nivoa na kojem je zaista bila, recimo, oko 1910. godine, kad je imala i takve ljude kao što je Milan Milićević i Stojan Novaković i tako dalje, i takvu, konačno, ekipu vojnu. Dakle, to je ipak moralo da, kad govorimo o njegovom periodu, to je početak gde imate svega, ne znam, oficerski kadar, vjerojatno ne broji ni 100 ljudi u ozbiljni. Da biste već došli u vreme svih onih vojvoda kojih se sećamo, dakle, i Putnika i Stepe Stepanovića, to je ipak proizvod jednog ozbiljnog rada, kontinuiranog uzdizanja, kakvo, nažalost, Srbija nije imala u... A temelje te vojske, ironijom slučaja, je postavio upravo bivši kralj Milan kao generalni inspektor vojske. Tako je, dakle, kad je... Ima neko još... Izvolite. Kako se ja upoznat istorije, ne znam, Mihajla su bili braća Radovanović. Tako je, zvanično. Istraga trajala kratko, ali mene interesuje vaša lična saznanja koja su. Da li ga je ubio ruski interes ili britanski interes? Hvala vam na pitanju, ja sam pomenuo ono što do sad stoji, ono ne postoji, kako bih rekao, to vam je kao za 1914. Dakle, ja ću vas, nažalost ne mogu da vam dam precizan odgovor, jer ga ne znam, kao što mislim da ga istorijski niko ne zna, jer nije u papirima nađeo ništa u arhivama. Ali ono što je, recimo, kako bih rekao, dobar metod za razumevanje je ono što je Vladimir Dedijer uradio sa 1914. odnosno sa atentatom na princa, dakle, Ferdinanda. On je poslednjih, oni koji su imali tu, to je do dan danas, ja mislim, u svetu važi za jednu od najboljih knjiga, dakle, ali je pre svega na metodološkom smislu uradio sledeće, to je preko 100 strana gde on uradio i rekao ovako, kad se tražila ta politička pozadina, dakle, ko je stavio ili čiji interes je stavio iza toga, kaže, bili su navođeni sledeći i onda je napravio popis tamo. Od, ne znam, od Rusa, Engleza, Nemaca, Austro-Ugara čak, jer se zna da je Poćoreka, dakle, popisao je sve masona, anarhističkih krugova, sve je popisao i probao da uradi, po meni, sad ti si tu mnogo pozvaniji, dakle, jednu vrlo poštenu rekonstrukciju gde u kom pravcu sve vodi. Dakle, koliko ima, ne znam, potvrda ili dokumenta ili, uslovno rečeno, makar utemeljenih pretpostavki za bilo koje od tih hipoteza. Na kraju se vidi da zapravo sve te hipoteze imaju određenu validnost. Da su svi ti razni interesi određenih delova, ne znam, svakako Englezi koji su manje više, toliko mogu bar da kažem, dakle, iza svih ozbiljnih atentata zadnjih 150 godina najčešće nalazite neki pravac koji ide ka Londonu, koji je ozbiljno koristi, recimo, razne te vrste međunarodnih zavereničkih organizacija, gde su, recimo, karbonari ili delovi slobodno-zidarskih organizacija bili vrlo uticajni u to doba. Vladimir Jovanović je bio deo te priče Ujedinjena omladina Srpske, kad je formirana 1965. 66. kako beše, oni su imali čak u Novom Sadu jednu grupu mladića koja je stajala u crvenim karbonarskim koševima i tako dalje. Tako da je sve to
po pravilu Švajcarska je bila zemlja preko koje se dosta toga dešavalo do čuvene Alpine i sličnih stvari. Dakle, ja ne mogu da vam odgovorim u tom smislu. Evidentno je da su Englezi i austro-ugarski interes, je tu ne zaboravimo, bio veoma, veoma bitan takođe, jer je Mihajlo zapravo njih najviše ugrožavao u tom trenutku. I čak je ti njegovi pokušaj da sa Austrijancima, sa Mađarima zapravo gradi neku vrstu posebnog partnerskog odnosa, to je direktno ugrožavalo interes austro-ugarskog dvora. Pomenuli ste Alpinu, vi mislite na Mazursku ložu Alpina Švajcarsku? Pa tako je, da. Ona je tradicionalno vrlo značajnu ulogu igrala. Pa mislim, vrlo je, ja ono što znam, nisam stručnjak za tu priču, dakle ima ljudi koji to znaju mnogo ozbiljnije, ali ona, recimo u našim krajevima, bila vrlo uticajna, dakle i pred Prvi svetski rat i u to doba i tako dalje, i tradicionalno je to bio prostor preko koga kao neutralne zemlje na kome su mogli radi ljuzni da se sreću, da operišu i tako dalje. Drugo pitanje, da li podate ličnog Dušana Babca? Znam Dušana Babca. Da li je to sin Mirka Babca koji snimio film Pakao nad Beogradom? Tako je. To je njegov sin, dakle, s tim što je on otišao u drugom pravcu i radi, on je završio istoriju, nije išao dalje sa doktoriranjem i to, ali radi vrlo vredne i lepe knjige, ponekad ilustrovane, ponekad ne, koje se bave ovim istorijskim periodom. Ima recimo sjajnu knjigu o istoriji vojske, sjajnu knjigu o uniformama, gde možete da pratite razvoj srpske vojne uniforme i tako dalje. Pa evo, da vodim jednu stranicu, imam član moje stranice. Hvala vam. Hvala za oba pitanja. Izvolite, gospođo. Imam pitanje vezano za spomenik što mi se nameće, taj spomenik u Beogradu, ispred pozorišta. Da li se može reći na osnovu toga što se koristi taj izraz kod konja, da je otišao u zaborav knjaz? Pa ne bih rekao, mislim... Ili je to namjerno nametno? A nije, to je, da vam kažem, mi često pokušavamo da nađemo, da kažem, neka tajna značenja tamo gde ih nema. Dakle, omladina, ja mislim to kad je, Srđa će bolje znati, 70. 80. recimo. Ranih 70-ih je Ranih 70-ih se već počelo, to je vreme, kako se kaže, veselih 70-ih, mladih, pobune i tako dalje, koji su onako malo uvek na taj način se odnosili prema onome što je neki okvir i tako dalje. Mislim da se to manje koristi danas. Ja ništa više mlad u svakom slučaju, ali odavno nisam čuo da neko kaže da ide kod konja ili da se mladi nalaze tamo i tako dalje. U svakom slučaju, vreme ovo od 90-ih na ovamo ipak vratilo neku vrstu, da kažemo, revindikacije ili revalorizacije vrednosti određenih ljudi iz naše tradicije. Dakle, možda ona nije toga nivoa koju bismo mi voleli, dakle, ali ipak, da kažem, da se malo taj jugoslovenski komunistički odnos prema srpskom nasleđu, da ne ispadne da pričam antikomunističku priču par excellence, ja ću vam dati primer sa prostora gde ja živim. Ja živim na Novom Beogradu. Dakle, Novi Beograd je mesto gde, ja ne znam, to je 300-400 hiljada ljudi koji su dovedeni posle Drugog svetskog rata, uglavnom Srba iz raznih krajeva, dakle, naravno bilo i Drugog sveta, ali pre svega Srba, naseljeni na jedan prostor koji sve do 89. godine nije imao crkvu. Dakle, pazite, to je, kako bih rekao, vrlo jasna odrednica kako se odnosilo prema tome. Bogu hvala, podignuto je, sad imamo onaj lep hram naš je Svetog Dimitrija, Svetog Simeona Mirotočivog, Bogu hvala, puni su i to su lepe zajednice, ali pazite, to je znači 40 i kusur godina prošlo da niste imali to. To dosta govori o tome kakav je bio odnos prema svim tim stvarima koje su neko nasleđe. On se menja, ne uvek najidealnije, ali polako, da kažemo, smo uspeli i za razliku od, recimo, omladine u Nemačkoj, koja je sva, kako se to kaže, vokistička danas ili izrazito
profeministička u Americi po kampusima i tako dalje. Naša omladina danas je izrazito, što se kaže, nacionalno svesna, zainteresovana za neke delove nasleđa, vrlo jasno zna gde je, koga slavimo i tako dalje. U tom smislu, dakle, moguće da samo nam fali, ovo što kažete, jedan napor da povratimo i podignemo i osvestimo koliki je značaj kneza Mihajla i da to nije baš kod konja samo, nego je kod knjaza Mihajla. I samo još da dodam da je nepravedno zapostavljanje uloge kneza Mihajla u našoj novijoj istoriji počelo pod Karađorđevićima, a ne pod komunistima. I to je tačno. Drugim rečima da je njima iz dinastičkih razloga odgovaralo da mnogo baš ne uzdižu plodove njegovog rada. I to je tačno. Vi u Beogradu i danas imate, zna se na primjer da je Sveti Marko kao Brenovićevska crkva, gde je i kripta, dakle, u kojoj se nalazi, opet malo, kako bih rekao, zapostavljena ili skrajnuta u odnosu na neke druge hramove i crkve. Opet je to vezano, što kaže, to nasleđe dinastičko kod nas ima svoje tradicije i dan danas ćete vi naći ljude koji su skloniji Obrenovićevcima kao nekoj vrsti više prodržavne ili konzervativnije ili umerenije politike i oni koji su više za Karađorđeviće kao odlučnije, revolucionarnije i državništvo možda manje sklone tradiciju. Hvala vam na poseti i samo još da dodam da je poseta doktora Đurkovića realizovana trudom prosvjete i novoosnovanog Srpskog instituta i naravno naše crkve, odnosno večeras smo ovde u Uspenskom hramu, a sutra ćemo biti u Svetoj Trojici. I hvala vam još jednom. A oni koji sutra ne mogu da slušaju predavanje o hrišćanskoj porodici, oni imaju priliku večeras da kupe knjigu koju je donio Miša vezano za porodicu i borbu za porodicu. Tako je. Meni je iskreno žao što subota je ipak malo problematična zbog naroda koji nije u mogućnosti da se organizuje, to je jedini dan kada oni pokušavaju da se snađu posle naporne nedelje i nekako uvek nam to izbegne da Sveta Trojica posle liturgije nedeljne ima predavanja, ja ću to nešto da postavim to pitanje, ozbiljno pitanje ću da postavim, a nama ostane ovako subota. Dobro, ali zato je družina mala, ali odabrana. U svakom slučaju, hvala vam sa naše strane, naše parohije, što ste ovde. Bilo koliko danas je sve ono što je rečeno, ono ne može da propadne, ono nađe svoj put, zaživi. Mnogo je lepo. Ja sam vrlo zadovoljan publikom, dakle, ne treba nam stotini ljudi, što kaže, mi čuvamo neko, izvinite, otišao vas prekinuh, ali vidim da ljudi koji su došli i po pažnji i po interesovanjima su tu zato što ih zanima i hvala vam zaista, ja isto znam, ko što rekao, srećem ljude, znam da je subota, ovde se radi ozbiljno, vreme kad ljudi malo se skupe porodično i tako dalje, tako da vam dodatno hvala što ste odvojili vreme i napor napravili da dođete i da se družimo večeras. To nam je uteh. Naravno. Hvala vam puno, još jednom sad. Što slušimo? Hajde, ja nisam samo Srđan, a koliko pogledam knjigu Mira? Nama čestitam. Vi živite dok su živi Brozovi Nišanđije bili gdje ste mogli crko raditi. Molim, da? Dok su bili Brozovi Nišanđije živi, nije se moglo crko na ovom vremenu. Naravno. Još Boga mi još on stoji gore, ono ja, ali ime to. Hvala Bogu.
Znači, imate 100, imate 200.